Okay, gɔaa. Thank you. Yeah, wanɛ kä Thursday. Let's go to Thursday part. Thursday part canɛ kuɛn kä min cɛ lar gɔaa cɛ wä the well of the Psalm. Alac. Wait, cɛ telephone cɛ kuɛn gɔaa mi ca wä thin ti. Okay. Yeah, canɛ kuɛn kä Psalm. Psalm ciökä 46, ku la bɛth in kɛɛliɛn. Okay, Psalm 46. 46, verse 1. Verse 1, okay. Kuoth ɛ gäŋdä kä ɛ buɔ̱mdä, kä la luäk ɛ naath kɛ rik. Kuoth ɛ gäŋdä kä ɛ buɔ̱mdä, la luäk ɛ naath kɛ rik. Ɛ jɛn ci Psalm lar ɣän ɛnɛ, kiɛ jɛn ci David lar ɣän ɛnɛ, ɛ ciëëndɛ, kiɛ ɛn ɣöö bɛ diit bɛ kä kiɛt, ciɛ ji̱ ka la ɣɔɔ jɛ la tha̱a̱dɛ, jɛ la ciaaŋdɛ. Ɛnɔ. Kuoth ɛ gäŋdä kä ɛ luäkdä. Mi guic kɔn ɛn täämɛ, kɔn nɛy ti ti. Thilɛ kɔn gɛŋ dɔ̱diɛn. The same thing ɛ ca lar ɛ David ɛ, ɛ jɛn a dee kɔn ɛ lar bä. Kɛ Kuoth ɛ gäŋ na. Tëë di̱t ɛ kɔn a ki̱i̱r. Jesus nhɔkɛ lɔŋ cɛ kɛ li̱w kui̱dä. Keri nɛ na. Mi ci rat dɔ̱diɛn li̱w kɛ kui̱du. Ɛ la ki̱i̱d ni ciaŋ ram mɔ cɛ li̱w kɛ kui̱du. Ɛ? Diɛw jɛ dee lɔcdu dara tɛth ciaŋ. Ko ca ji̱ kam tëk mi ci tëkdu, tëk mi ca luɛl go̱lkä a rat dɔ̱diɛn. The same tëk in ca kam ji̱ mɛ, a jɛn tëk ɛ ci Psalm kulɛ lar ɛ ɣɔn nɛ Kuoth a jɛ la gɛŋ nam. Ɛ kɔn wä rɛy riŋ ti nyi ŋuan banɛ kɛn thi̱n. Mi ci nɔmɔ dee kɔn lɛl ŋu, dee kɔn puɔ̱ny mi Kuoth ko kɛ ŋu tuɔɔk. Ci gɔɔy mi ci dee luaŋ ko bi nɛn cɛ cop. Nɔnɔ. Thilɛ kɔn gɛŋ dɔ̱diɛn. Jäl kɔn rɛy thor biɛli, Kuoth la gɛŋdan. Jäl kɔn kɛ riɛn nhiali, Kuoth la gɛŋdan. Jäl kɔn kɛ ciök kɔn, Kuoth la gɛŋdan. Tɔ̱ɔ̱c kɔn ni kɛ, Kuoth la gɛŋdan. Lɛt kɔn lɛt, Kuoth la gɛŋdan. Thilɛ kɔn dɔ̱diɛn. Riɛn mi ca larɛ ɛ Psalm, kiɛ riɛn ca larɛ ɛ David kɛ kui̱din, ro̱ŋ kɛ kɔn bä, dee kɔn yik la. Ɛ di̱t ɛ la ɛn a ki̱i̱r ɛ nɛn ɛ wä la la. A kuäär mi di̱i̱t ji̱n gua̱a̱ ikä kändä. Buɔ̱mdu ciɛ mi dee luaŋ kɛ lat kɛ lɛp. Mi guic kɔn ɛ di̱t bi ciɛ nɔmɔ. Di̱t bi kok kok. Gua̱a̱ ikä ji̱n känä. Mëë nɛ cua ki̱i̱t every day cɛ ji̱n yɛ la dunä. Thilɛ rik di dee ben kä. Derɛ ŋa̱ci a ram mɛ a gilɛ jɛ. Ba tha̱a̱ŋ wäni bɛ la par wi̱i̱. Bä lɛ wut ki̱n nyin kä kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ, the same amäni ji̱n bɛ. Mo̱o̱ kɔn Kuoth la wi̱i̱dan, ɛ jɛ la gɛŋdan, kɛ jɛ la cɛɛkdan, kɛ jɛ la yup kä kɔn. Ni ciaŋ bi kɔn gɔw bi kɔn nɛy di lɛy lɛy. Mini kuën kä dit 121 kuɔ la bɛth 7. Dit 127. Ci 127. 121, 121 verse 7. Okay, 121 verse 7. Bi Kuoth Nhial ji̱ gaŋ kä jiäk diaal, jɛn bɛ tëkdu tit. Bi Kuoth Nhial ji̱ gaŋ kä jiäk diaal, jɛn bɛ tëkdu tit. Gaŋ a gaŋ a kɔn kä jiäk diaal, ca bi gaŋ ni ji̱ ba. Tëë nɛy rɛt a kɔn ka cɔɔl ɛ kua̱r. La ka gaŋ a tekɛ security ni. Security ni kiɛn kɔn. Cikɛ lɛt ba. Ca kɛ ŋi̱eec. Ca kɛ moc kɛ yio̱w. Bikɛ wä lɛ tey kɛ bikɛ kuäär bi gɛn gaŋ. Ɛn ɛmɔ dee kuäär jiäk ɔ. Dee kɔn jiäk ni kɛ kɛ nhiam. Dee a kuäär ku lo̱ jiäk. Either dee kɛ näk, dee kuäär ku lo̱ jiäk kɛ jɛ. Kɔn pa̱ny kɔn, ca kɔn gaŋ kɛ gɛɛŋ mi thil ram mi ci kɔn a luäŋ kɛ pɛy kɔn kɛ jɛ. Kɛn kɔn ɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ ku nɛy lɛ gaŋ. Kɛn kɔn ɛ ŋi̱eec bä i̱ ku nɛy lɛ gaŋ. Gaŋ ɛ kɔn ni baaŋ, ni baaŋ, ni baaŋ. Kɛn inɛ thilɛ mi canɛ ka̱m jɛ ce̱tkɛ ram mɛ ci na moc kɛ duɔ̱ɔ̱rɛ. Kuäär ni Yecu thilɛ mi ci kɔn ɛ ka̱m jɛ. Ɛ bi lan tiɛɛrɛ wä nɛy ti kɛ nɛɛkä a kä mi na gaŋ kä rik ti ti. Cɛn bi go̱o̱r bikɛ pɛn tet kɛ gua̱n jiäknɛ. Kɛn inɛn kulɛ ben a tuɔk ɛ wä kɔn yɔ bi kɔn kulɛ lo̱k kä gaŋ ɛ kɔn. Ɛ kuäär ni Yecu Kritho banɛ cuɔth kɛ ŋu kɛ piny. Bi gua̱n jiäkni kɔn muk ɛ gua̱a̱mɔ. Kɛn inɛn mi go̱o̱ri kɔn ɛn ɣöö bi kɔn nɛy ti ba gaŋ ɛ kuäär ni Yecu Kritho banɛ Jesus ŋi̱c ɛ ɣöö Jesus ɛ kɛn kä kɔn. Ci mɛ ca ŋi̱c ɛ ŋa ɛ David. Amäni kɔn bä ɛŋu ci kɔn ɛ luäŋ kɛ ɣöö banɛ ŋi̱c ɛ kuäär ni Yecu Kritho ɛ Kuoth mi ro̱ŋ mi gaŋ nɛɛk. But ɛn gaŋ ɛ ro̱ŋ ni jɛn ɛlɔ̱ŋ thiecdan kɛ jɛ. Bi ko̱r a gui̱i̱r ɛ gɔaa ko̱ thilɛ mi dɔ̱ŋ mi banɛ car go̱l kɛ banɛ car kɛl. Banɛ car ni kuäär ni Yecu Kritho ni cär. Cirɛ mɛ ca car ɛ ŋa ɛ David ɛn ɣöö ɛn palɛ. Pal ɛn pal kɛ jɛ go̱o̱rɛ ni Kuoth kɔ luɔkɛ rɛydɛ la ki̱t ni ciaŋ kɛ jɛ. Tɔ̱ɔ̱c ni jɛn bɛ kiɛt kɛ kuäär ni Yecu Kritho. Ni nɛ bɛ kiɛt kɛ kuäär Kuɔth. Wëë puur bɛ kiɛt kɛ kuäär Kuɔth. Ɛn ɛmɛ lɛt ɛmɔ cɛ Kuoth cu jek alɔ ɛ jɛn gaŋ yɛ rɛy riŋni kɛ diaal. Ɛ jɛn gaŋ yɛ rɛy tëëkädɛ. Amäni kɔn bä ɛ Kuoth gaŋ kɔn rɛy tëëkädan. Bɛ lɛl ɛ ciɛk ti bɛn ri ji̱ ŋuan ti kɛ thi̱n, but go̱o̱rɛ jɛ bɛ cak nɔ dɔ̱ŋ jɛn bi yɛn bi liɛŋdɛ bɛ ku lo̱c cop kä yɛ gɔaa bi rɔ kuɔrɛ bä kä kuendɛ ɛn Thursday part kärɔ. Gua̱a̱ ci duɔth dɛ bɛ kam dämaari kam bɛ Friday bɛ cu summarize. Kä dɔ̱ŋ bi kɔn cu wä ko̱o̱n ɛnɛ ba cu gɛk bɔ yɔ. Ɛ nyimandan ni nyɔk. Thank you ci lɔcdä tɛth kɛ gua̱a̱th cia ŋunɛ ni bi kuäär malä bɛ tekɛ yɛ. Amen.